Шупашкарта аптекӑсенче фанфурик сутни пирки пӗлтерекен ҫӑхавсем нумайланнӑ. Вӗсене тӗрӗслес тӗллевпе хула администрацийӗ паян рейда тухрӗ. Пӗлтӗр ӗҫкӗпе алхасса Раҫҫейре ҫур миллион ҫын вилнӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ фанфуриксемпе наркӑмӑшланнӑ. Ҫак сиенлӗ йӑлапа кӗрешес тӗллевпе республикӑри аптекӑсем икӗ ҫул каялла спирт шӗвекӗсен суту-илӗвне йӗркелесси пирки меморандум йышӑннӑ. Хулари 30 аптека сетӗнчен 19-шӗ 25 миллилитртан пысӑкрах савӑтсемпе спирт хутӑшлӑ шӗвек сутманни пирки алӑ пуснӑ. Анчах паянхи тӗрӗслев хӑш-пӗр аптека хӑй сӑмахне тытманнине ҫирӗплетрӗ. Хӑш-пӗр аптекӑсенче ҫавах сутаҫҫӗ. Меморандум те алӑ пуснӑ руководитель вӗсене, те алӑ пусман, ӑна вӗсем шута илмеҫҫӗ темелле ӗнтӗ. А кунта акӑ халь Егерский бульварта аптекӑна кӗрсе пӑхрӑмӑр та, унта сотрудниксем ниме пӑхмасӑрах ҫав шӗвексене сутаҫҫӗ. Комисси икӗ аптекӑра пулчӗ. Иккӗшӗнче те 100 миллилитрлӑ асепталина ҫӑмӑллӑнах туйӑнаҫҫӗ. Ку ыйтӑва ыран Сывлӑх сыхлав министерствин ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Аптека ертӳҫисене хула администрацине чӗнтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.